Okay, now listen all of you. We are starting with the revision. I'll be asking you questions. Okay, whoever's names I speak, जिसका भी मैं नाम बोलूंगी, you will have to give me the answer. If you don't know the answer, it's okay. बोल दो कि मैडम I don't know. अगर आंसर नहीं आता है तो वीडियो बंद कर दो, ऑडियो ऑफ कर दो, रिमूव हो जाओ, उसकी कोई जरूरत नहीं है. नहीं आता तो नहीं आता, it's okay. But just say that madam I don't know the answer so that I can pass on the question to the other student. Okay, so whoever I ask will give me the answer. If you know, if you do not know, you will say that madam I don't know the answer. I will pass on the question, and during the revision if I see anybody's video is off, now बहुत सारे reminders मैंने already दे दिए. Now I am not going to give you any of the reminders. सीधा bye bye. Okay, so during whole of the revision lecture I don't want anybody's video to be off. ओके, एंड बुक्स बंद करके रखो. एवरी लेक्चर में बोलती हूँ ना, ओपन योर बुक्स. टुडे इट्स रिवर्स, क्लोज योर बुक्स. बुक्स बंद करके दूसरे रूम में रख के आओ. ठीक है, यू हैव टू गिव आंसर्स ऑन योर ओन कंपल्सरी. मैथिल, टर्न ऑन द वीडियो. Okay, paper style I had already given in the last lecture. Anybody to ask regarding the paper style या chapter 1 to 4 में do you have anything to ask? अगर आपको कोई क्वेश्चंस है तो पहले आप बताओ, वरना मेरे पास तो बहुत सारे क्वेश्चंस है. नो क्वेश्चंस? ओके, चलो लेट अस स्टार्ट. I want first answer from here. Here. Yes, here. Yes, those who know the answer, they can give the answer in chat box. But माइक ऑन करके बोलेगा जिसको मैं पूछती हूँ. ओके, here is there, here. चलो, here this is question for you. Columbus was a native of which country? Columbus. Yes, Italy. Very good. Columbus was from Italy. Correct. ध्यान. Okay. Columbus discovered a country. He thought it was India, but actually it was America. Correct. By mistake, Columbus discovered America. Heath. Chowda Heath. चावड़ा Heath is there. किसी को दिख रहा है? No, he isn't there. चलो, next is पार्श्व. पार्श्व. पार्श्व, question for you. Vasco da Gama was the inhabitant of which country? No. Vasco da Gama came from Vaidya Radhika, correct. Columbus was from Italy and Vasco da Gama was from Chayati, wrong. Dhyan, correct. You don't know? Okay. Then what you will do, Parshva, you will write this 5 times. अभी मैं आंसर बताती हूँ. मैं नहीं, दकान राधिका बताएगी. दकान राधिका. दकान राधिका इज देयर. ओके, मैं किसी को बुलाती हूँ, रिप्लाई नहीं आता ना तो आप जरा देख लेना लिस्ट में, तो मुझे बता देना फटाफट. ठीक है, चलो. दकान राधिका इज नॉट देयर. देन ध्रुव. ध्रुव इज देयर. यस, ध्रुव. फर्स्ट. चलो फास्ट बेटा, कितना ही लोग है. Vasco da Gama was from which country? Yes, correct. He was from Portugal. Okay. Columbus was from Italy. Vasco da Gama from Portugal. So Parshva,
You will write this 5 times in the chat box. Vasco da Gama was from Portugal. Okay, Pashwa? चलो मुझे अभी लिख के भेजो. चलो next is Dhruvi. Dhruvi. Okay, when Vasco da Gama came to India, when the Portuguese came to India, in which city did they establish the first fort? Where did they enter? करेक्ट, इट इज कैलिकट. वास्को डी गामा लैंड हुआ था कैलिकट में, फिर पोर्टुगीज वहां पर आए एंड दे एस्टेब्लिश द फोर्ट इन कैलिकट इटसेल्फ. करेक्ट ध्रुवी. नेक्स्ट इज सांची. सांची. Now when Portuguese came to India and they established their food, their factories and all these things, which Mughal ruler was ruling in India from Delhi? Vaidya Radhika, correct. Dhyan, correct. You don't know? Okay, then Astha will be giving that. Astha. Dharmaj wrong. Raichura Jayati wrong. Astha is there. Okay, Astha, turn on the video. Okay. I cannot see you, Astha. Check it again. Okay. Okay, I can see you now. Astha, question. When Portuguese came to India and they established their factory over here, which Mughal king was ruling from Delhi? When यस करेक्ट, इट इज शाहजहां. दिल्ली में शाहजहां वाज रूलिंग. बहुत सारे लोगों ने मुझे चैट बॉक्स में रिप्लाई भेजा जेमोरिन. एक्चुअली जेमोरिन वाज द किंग ऑफ कैलिकट. Don't get confused. When Vasco da Gama came to India, Zamorin was the king of Calicut, and India was ruled from Delhi by Shah Jahan. ओके, स्पेशली धर्मज जयति आप लोगों ने रॉन्ग आंसर दिया था. चलो सांची, यू विल बी राइटिंग दिस 5 times in the chat box. When Portuguese came to India, Shah Jahan was ruling from Delhi. I repeat, when Portuguese came to India, Shah Jahan was ruling from Delhi. चैट बॉक्स में लिखो 5 times. और मैथिल आ जाओ. मैथिल, मैथिल इज देयर. जयति, चलो मैथिल, शो मी योर फेस बेटा. माइक ऑन करो मैथिल. जयति, यू विल हैव टू वेट. किधर गया मैथिल? मुझे क्यों नहीं दिख रहा है? हीर भी नहीं दिख रही. मैथिल, टर्न ऑन द वीडियो. ओके मैथिल, जब तक मैं सेंटेंस रिपीट करती हूँ टर्न ऑन द वीडियो, अदरवाइज बाय बाय. ये सांची. When Portuguese came to India, Shah Jahan was ruling from Delhi. Chalo, now Maithil is not seen, so Jayati will be giving the answer. Yes, Jayati. Dutch people belong to which country? The Dutch people were from which country? Jayati. Dhruv and Dhruvi correct. Astha correct. Vaidya Radhika correct. Dhyan correct. Jayati, are you there?
चलो जयति, टेल मी. You don't know the answer. Okay. Then Dharmaj will be giving the answer. Dharmaj. Dutch. Dutch people belong to which country? Correct. Holland. And Holland is today known as Netherlands. Okay. So जैसे इंडिया के इंडियंस, इंग्लैंड के ब्रिटिशर्स, अमेरिका के अमेरिकन्स, वैसे डच आर द पीपल ऑफ हॉलैंड which is now known as Netherlands. Okay, so Jayati will be writing this 5 times. Jayati, the Dutch people belonged to Holland. The Dutch people belonged to Holland. Okay, Jayati? Chalo, write it 5 times in the box. एक्चुअली बेटा मोस्ट ऑफ देम आर इंक्लूडेड इन द वर्कबुक. आप देख सकते हो कि वर्कबुक में 25-30 जितने एमसीक्यूज, फिल इन द ब्लैंक्स, मैच द फॉलोइंग है, तो 99% आर इंक्लूडेड इन द वर्कबुक इटसेल्फ. हाँ, कभी मुझे मूड हो गया तो मैं कहीं से टेक्स्ट बुक में से एक आध दो निकाल सकती हूँ, बट एक्चुअली टेक्स्ट बुक में से निकालने का स्कोप ही नहीं है बिकॉज एवरीथिंग इज इंक्लूडेड. ओके आस्था, चलो नेक्स्ट इज वैद्य राधिका. Now the Dutch people who came from Holland, right? Now these Dutch people who came from Holland, they were in tough competition with the other foreigners from India, but they could not against the against the people of which country? Dutch people जो थे वो सामना नहीं कर पाए. पहले वाला एक्चुअली सही था. Britishers, right? The Dutch people could not face the competition from Britishers because the Britishers were very powerful and they were actually successful in removing not only Dutch but even the Portuguese and the French also. Okay? Right. Chalo, next is here again. Round 2 started here. Okay. The East India Company. चीनों ने आकर पूरे इंडिया को बर्बाद कर दिया, है ना? That East India Company was established in which year? Yes, it's 1600 CE. Very easy to remember, 1600. Okay, the East India Company was established in 1600. Correct. Yes, वो उसमें भी है. चलो नेक्स्ट इज ध्यान. ध्यान, इधर ध्यान दो. यस ही. Yes, you can write in your own words. You can add to the information if you want. Only the content should be related to the question. ठीक है, क्योंकि फिर बहुत सारा लिखोगे तो you will be in shortage of time. So you can always write in your own words. In fact, I would appreciate if you write in your own words. रट्टा मारो, इससे अच्छा अपने हिसाब से write something new. Okay, so it is allowed. Don't worry. चलो ध्यान, तुम्हारा ध्यान किधर है? चलो ध्यान है ही नहीं. चावड़ा ही भी नहीं है. पाशवा, इतने सारे लोग कम क्यों हो गए? चलो क्यों? Okay, Dhruv. Now we know that the Portuguese, when they came to India, Jahangir was ruling. Shah Jahan was ruling. Okay, वैसे मैंने आंसर ही दे दिया, लेकिन कोई बात नहीं, मैं ही बता देती हूँ. When Portuguese came to India, Shah Jahan was ruling,
And when Britishers came to India, they took the permission from which Mughal king? जहांगीर. ओके, तो हम लोग क्या याद रखेंगे? पोर्टुगीज शाहजहां, ब्रिटिशर्स जहांगीर. Okay, and by mistake I only gave the answer, so Dhruv will be given another question. Okay, Dhruv, ready? Okay, now when the Britishers were trading in Bengal, जब वो बंगाल गए बिजनेस करने के लिए, at that time which river did they start trade from? कौन सी रिवर से उन्होंने ट्रेड स्टार्ट किया? They used to export and import through ships, right? तो वो कौन सी रिवर का यूज करके शिप्स भेजते थे और बुलाते थे फॉर एक्सपोर्ट एंड इम्पोर्ट? सॉरी, yes, it was River Hooghly. On the banks of River Hooghly, the Britishers started their trade in Bengal. Very good. Chalo, next is Dhruvi. Dhruvi. Now Britishers, we know that the Britishers, they were very clever. They took the permission from Jahangir to trade in India. ठीक है, तो जहांगीर की हेल्प से इंडिया में ट्रेड तो स्टार्ट कर दिया. फिर उसके बाद एक मोगल एम्परर था जिससे उन्होंने परमिशन ले लिया नॉट टू गिव द टैक्स. From which Mughal emperor did the Britishers get permission to not to give the tax and then also do the business? ऐसा कौन सा मुगल एम्परर था? ध्रुव के सामने मत देखो, यू गिव द आंसर. सॉरी, यस, वैद्यराधिका करेक्ट, हीर करेक्ट, जयति रॉन्ग. मीर कासिम तो बंगाल का नवाब था बेटा. ब्रिटिशर्स ने कौन से किंग, कौन सा मोगल एम्परर? मीर कासिम वॉज नॉट अ मोगल. और मीर कासिम तो बहुत क्लेवर था. ये एक मोगल एम्परर ऐसा था जिसने बिना सोचे समझे परमिशन दे दी टू ट्रेड विदाउट टैक्स. अभी आपको पता है कि ऐसा. Dhruvi knows the answer, or shall we pass on to Dhanvi? ओके, चलो धनवी. पहले तो धनवी का वीडियो ऑफ है तो उसके बाय बाय करना पड़ेगा. हाँ, स्टिल नॉट ऑन. चलो, नेक्स्ट इज साची. साची इज देयर. चलो साची, टेल मी which Mughal emperor gave the permission to the Britishers to trade without paying tax? That is very bad, beta. This is the second answer you don't know. हाँ, सबको पता है कि वैसे भी मंडे को पेपर है हमारे पास. सैटरडे संडे 2 दिन है, इसलिए किसी ने टच ही नहीं किया है ना. आराम से सैटरडे संडे करेंगे. वेरी गुड. चलो आस्था. आस्था, डू यू वांट मी टू रिपीट द क्वेश्चन? अभी बोल दो ना, मुझे वहां ढूंढने जाना पड़ेगा कितने लोग दे रहे हैं. यस, ही वाज औरंगजेब. ओके, औरंगजेब एक ऐसा किंग था जो ब्रिटिशर्स से इतना खुश हो गया, ब्रिटिशर्स ने उनको ऐसा उल्लू बना दिया दैट द ब्रिटिशर्स गॉट द परमिशन फ्रॉम औरंगजेब टू ट्रेड इन इंडिया विदाउट पेइंग टैक्स. सो साची एंड ध्रुवी, साची एंड यू विल राइट सेंटेंस इन द टेस्ट चैट बॉक्स. क्या लिखोगे? औरंगजेब gave the permission to the Britishers to trade without paying tax. I repeat, Aurangzeb
gave the permission to the Britishers to trade without paying tax. Okay? चलो next. Yes. चलो मैथिल. I cannot see Maithil. Jayati. Chalo Jayati, the question for you. In which year was the Battle of Plassey fought? A very important year. Battle of Plassey was fought in the year. Which year? I want the year. धर्मज को याद है? धर्मज. ओके चलो जयती को लास्ट में याद आ गया. Yes. It's 1757. The Battle of Plassey was fought in 1757. And Dharmaj, which year was Battle of Buxar fought? Dharmaj, Battle of Buxar in which year? Vaidya Radhika? It's 1764. ये खास याद रखना. These 2 years are very important. If you want, you can take the screenshot. Battle of Plassey in the year 1757 and Battle of Buxar in the year 1764. This is compulsorily to be remembered. लिखना है तो कहीं पर लिख लो, स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लो. बैटल ऑफ प्लासी 1757, बैटल ऑफ बक्सर 1764, वेरी इंपॉर्टेंट. ओके चलो धर्मज लिख. हाँ धर्मज लिख लो. बैटल ऑफ बक्सर डैश करके 1764 5 टाइम्स लिख के मुझे भेजो. ओके धर्मज. चलो हीर आ जाओ वापस. Yes, Heer. Now, when the Battle of Plassey was fought, who was the Nawab of Bengal? Heer गिर गई. You are audible, but you are seen upside down. सर नीचे पैर ऊपर. Check your video. Oh, it's okay. चलो. Tell me the name of the Nawab of Bengal during Battle of Plassey. Yes, correct. He was Sirajuddaulah, and he was one of the parties in the war. This side it was Britishers, मतलब Robert Clive, and other side was Bengal, जिसका नवाब था सिराजुद्दौला. Very good, correct. ध्यान नहीं है, हित नहीं है, पार्श्व नहीं है, दकान राधिका नैया. चलो नैया. हाँ धर्मज आपके आंसर्स आ रहे हैं मुझे. Yes, 5 times. हाँ I got it. चलो नैया. नैया turn on the video. नैया show me your face बेटा. Ready for the question? Okay, Naya. Now we know that Sirajuddaulah was the Nawab of Bengal during Battle of Plassey. Now in Battle of Plassey, Sirajuddaulah was killed because of cheating. है ना? तो वो तो चला गया. Now after Battle of Plassey, who became the new Nawab of Bengal? जिसने cheating किया था ब्रिटिशर्स के साथ मिलकर. So the question is,
who became the new Nawab of Bengal after the Battle of Plassey? Vaidya Radhika wrong. Heer correct. Jayati correct. Astha correct. Chalo Naya, waiting for your answer. Yes, Vaidya Radhika correct. Naya knows the answer. नहीं आता है तो फटाफट बोलो, अदरवाइज विल पास ऑन द क्वेश्चन. Dhruv, Dhruv is there. Dhruv. Yes, Dhruv. Who became the new Bengal after Battle of Plassey? Fast. No. मीर कासिम नहीं है. चलो ध्रुवी को पता है. ध्रुवी knows the answer. Sachi knows the answer. साची. ध्रुव एंड ध्रुवी वीडियो ऑफ नहीं करोगे बेटा आप. चलो साची. आस्था. यस. यस आस्था. यस. It's Mir Jafar. Okay, Mir Jafar was the new Nawab of Bengal after the Battle of Plassey. उन्होंने ब्रिटिशर्स के साथ पहले से ही सेटिंग कर ली थी. ब्रिटिशर्स had given a bribe कि तुम कैसे भी करके सिराजुद्दौला को मरवा दो एंड वी विल मेक यू द न्यू नवाब. ओके, करेक्ट आस्था. चलो नेक्स्ट इज मैथिल. मैथिल इज देयर. Jayati is there. Chalo, Jayati, now I am giving you the question from chapter 2, geography. Okay? How many spheres are there on the earth? 4. Can you name them? Jayati, can you name the spheres? इसमें डोंट नो नहीं चलता. जयति, वेरी बैड. चलो धर्मज. Okay, lithosphere then. ढूंढ रही है कहीं से, देखो. चीटिंग. धर्मज. हाँ दिख रहा है, यू डोंट नो. चलो धर्मज, कैन यू नेम द 4 स्फीयर्स? Starts with B. Yes. Air, water, land. मतलब atmosphere, hydrosphere, lithosphere. And life meaning biosphere. So these are the 4 important spheres on the earth. Very good, Dharmaj. Chalo, Vaidya Radhika. Lithosphere covers how many percentage of the earth? Land. कितना land है? No. No. 20 बराबर. पीछे 20 बराबर है. पीछे क्या? 20. Yes, 29%. Earth is made up of land and water. So 29% of land and 71% of water.
Okay, chalo. Next, Astha. Yes, Astha. Now we know that we have 29% land and 71% water. मतलब वो 71% वाटर है, तो उसको अगर हम 100% कर दे के पूरा वाटर पूरे हाइड्रोस्फीयर में, हाउ मच ऑफ द वाटर इज सॉल्टी, मीनिंग इन ओशंस, आउट ऑफ द टोटल वाटर, हाउ मच वाटर इज देयर इन द ओशंस? How many percentage, Astha? Yes, it is 97%, which is salty water,